Kube ukhisimuzi omatasa ezikhungweni zezempilo ezili-13 zase-Free State. Odokotela kanye nabahlengikazi basize ukubelethisa abantwana abangama-27, kanti owokuqala ufike phakathi kwamabili esibhedlela iPelonomi eBloemfontein enesisindo sika-3.5 kg. Iningi labantwana libelethelwe esibhedlela saseWelkom iBongani, nalapho kubelethwe abayisikhombisa. Lona wesifazane oneminyaka engama-21 uyena obahole phambili. I feel great. I feel great. It's such a blessing to have him, more especially in Christmas. Yeah. Thank you. Thank you. Thanks to the Lord. Iziphathimandla zezempilo zithi kuzoqhubeka ukulandelwa kwemigomo yokunqanda i-COVID-19. The parents are also happy, and we are making sure that we take all the precautions that they do not get infected with COVID. There are limited visitors that are allowed in the labor ward. Kusenjalo, kubelethwe abantwana abangama-25 phakathi kwehora le-12 kusihlwa kuze kube ihora le-9 ekuseni eNorthern Cape. Owengamele ezempilo kulesa sifundazwe uMaruping Lekwene uvakashele esibhedlela saseKimberley eyobona omama nabantwana babo. Uthe ukufika kwalabantwana kulethe injabulo esikhathini lapho abantu abaningi sebedlule emhlabeni ngenxa ye-COVID-19. Uphinde wabonga abahlengikazi ngokusebenza kwabo ngokuyimisela, waletha nezipho. As a department, as MEC, was just to come and really give support and also appreciate our new babies. Because also during COVID we've lost a number of lives in the country, in the world, in the province. So by giving new birth, it's a sign of hope and some, inspiring all of us that we mustn't despair. We must persevere, we must hold hands and work together. Kanti e-Eastern Cape bangama-74 abantwana ababelethiwe namhlanje. Abangama-40 nomuvo bekungabafana, kanti abangama-33 bekungamantombazane. Ngebhadi yobaba babo kuzofanele balinde isikhashana ngaphambi kokubabona, njengoba imigomo ye-COVID-19 ingakuvumeli ukuvakasha ey'bhedlela. Ethotha phambili ke indawo ibe iNelson Mandela ina-18, ilandelwe i-OR Tambo ina-16, ilandelwe i-BCM yona ina-14. Owokuqala umntana uzelwe eFrere ngo-12 o'clock. Ngo-5 past 12 kwalandela iMotherwell CHC eBhayi ngomntana wayo naye.